Kagiire ba Mutooro na Muzaara Kashanga ekajuga n'emitavu kugyenda Kanyine emigwa karekyera bakatwamukaho orukanja. Rikanda rwayatuuka na Rwantooro naahurira ebiti nibindenga Kayenda yakozesa endwano na Rwabuyenje Mutungi yaabata munsi Kibero na Rwamushaija Mugondi. Akabeegyesa emitaburo na Muzoora na Mubarugyeho Abaza na Nte na Ntooro n'abakunda bareera ebihembere Kagaaga bakaba mwinere bareegyera. Wayanga waceceka omu buganga na nfuuha Rutaiha wakungira masiiba na Mutaga Mutooro Rushama Tukanisa Mutana Zagiza enteeko nungi Kabura ekikooma kyembe na Kaburaka. Nibarabira akatengo Rwambondo Rwasikiri Igomera Kabatwa Kitaahe Nyetabikongo Akarema Ketemba na Rwakandare. Bakisomere bo yabarezi Isiranda na Rwabya Akarusha Kwitana Karangirira na Bakacunjura nimwe boona. Mbwenu nyowe ngira nti enteeza omu kukyera gwa Kyamiyonga imwe murikaitungamu. Enteeza omu kukyera gwa Kyamiyonga zakora orukiiko nk'akamagingo zasiibura amatuuzi einoni ag'ebisingo ga Muhembeera. Ashiika asiiba omuri miitingi zagiihamu emikono ngunga n'emine eihenda igumize ngu omushana kagiteera yaaba yaajwa nk'ogwakina n'enjura n'obweru tekitambira nte. Zaahuuba zaagihuubira nyine emigano na kakumbagaro igumize ngu omushana kagiteera yaaba nk'ogwakina n'enjura n'obweru tekitambira nte nyine emigano na kakumbagaro. Ihuuba baayiragana n'ente zaarigyemura na Rutagangwa einoni omuka engoma Kamiriitwe. Mukama oku yaagambire rigyenda mu nte zaahemera zaamanya ngu kwaba okusingwa zaasiisibanisa ekikondo zaakihembiire zonka zaaraara ihurire eine omuka emitana kwa Kashunga. Ikara riitumbikiriize zeeteekateekire efuruka ikafuuya n'omu itumbi zaagwasha tuzateerwa enyamaishwa zaatokorekana zaayezirikira n'aha busheekye zangye muze nanye naye kaita obutakasiisire nyakunuga. Ikeetera enjungu zaayeshuka omu mashaaba zikayanga zashanga gakihondereza eby'endangi bya Ruhanga. Reeba okwetiirwa ebingabinga ekahika g'abataka gatitsiga zagakwatana gambuka omu kyererero kya Nkongondo. Iketeera omu maahwa zashemerera zareebana n'ezaishe zakanyerera zagagwisa ahereerekayo. Iketabika n'emikono zashengura n'ebifuba zaramukanisa kinyankore zahemba ekikombe kyatagataine n'omurwino rwagaruka. Iketaramira enganzi kurira eshenga narekye okwezi kwaruga kusherura nashanga enkomi ibanda ishengire ekikombe ikaba zeteekateekire efuba. Bakaitiinatiinisa baagamba ahari Rukinga rwaganga Bunyakivara ky'empungi zaagumya zagyera Rukira. Haza amazigo gakaba gajwirwe entaratambye ekya Kyamuranga ekaba eyosire neegate ikateeza voota aha shaaha ya mwenda ikagagya akazagajweka Runanga rwa Musonyi. Zagira ahize ngu amazigo gaguhererekire mbwenu konka gaconcanisa twashemererwa nitucwekanisa egyo nsi ei bagamba etwerarikiriire orwatungara rwa Bugarama. Twiteera enkoni yaatubiza zaahimbiika zaginuga yaagabwine engoha n'ekirari bukunguru bwa Kabale. Reeba oku ente zaatuukana nizambuka Kyamabare Kyarwakikara zaguma n'ishamari eibare ry'omuhangariro rya Kahinda. Zakiteeza amabega Nyakivara zingura zaginuga tizakitema n'ekigogo kuhita emiyaga kyabuhurira. Zajuka nizinda amaraka nisharaba ebiragiro bakashujungu bataikwata einungu rukebugabiro bw'eshanja. Zaamya kandi zaagaruka zaahiirwa kaaba akasingye omujumbi gwitiire eitaka ererikire. Ikagaruka omu kikombe nyimungu iziiteine mweri iketeera ejungu zaayesheka omu kabataka rwejubu rwa rumuri zaashanga nigakuuka bazeeshera nibayitonda omu bireeba n'ebyakakombe. Bayimanya bayicwera orubanja ngu mweshibire bagyenda rukigyera amasyo gaayo bamanye ngu gwiramizo gwa nyamizi. Zaashanga engayikirwa n'emigitsi bangiri ikagireeba zagyanga nigimukwasa Nakirikimba nayesigirira ngu nigwitambira omu kyanga kiikaro na nshoro. Ekanza ekaragara bihiigi omu kiborooga kya Kakinga kuhuuturira omuyaga gwiha omuri Nkaka na Ndembeezi bukanga omuriro gwagiteeka enkombora. Ekateerwa enjura ishatu z'okwezi kwa munaana gwatamuza omushana gwa Kamena gwa Bukanga rwita bintu.